atsika niany agnano koragna fampitsaivagna fotony fa maro loatra olo magnary jery an-tanàna agny indrindra a Madagasikara. Magnary jery ny mpitondra sasatsasany zay magnano izy, magnary jery ny an-tanàna iankigna ny vahoaka, magnary jery koa ny vahoaka. Araiky zay io koa tsika ikoragna politiky bizarre a Madagasikara. Ataoko hoe politiky bizarre a Madagasikara nanjary pety plomb, nanjary foire aby ny mpagnano politiky a Madagasikara. Amaraparanako izy resaka fanabeazagna parce que maro tsy mahay plasinazy amy mahampanabe izy, amy mahapiteza izy, jiaby zegny koa raha izitsika eto. Isaorako Zandrila Rala Jamafido nagnaboaka album nazy na hoe hira nazy vaovao hoe Janjara igny. Mankasitraka anao Zandrila, olosy lavitra anao ary oreharehanay amy fatry amy zavakanto tsara vitanao na dia ty ivelany ara afa fony hoe ny malagasy mitia tanànin-drazagna anazy. Magnano mbola tsara anareo jiaby zavatra atsimo andrefantignana Europa, domtom zay tsy voatanisa eto, indrindra fa anareo baka Ambolikapiky, anareo baka Diego, anareo baka Nosimbary, anareo baka Mantali, baka Ambaribe, Mbatsavavy, Ankeriky, Toliara, Antobe tsy voatanisa e, mbola tsara jiaby nao. Tsika tsy nagnano mbola tsara e, ty tsy radio crochet kermesy mon père fa vita. Ikoragna tsika eto hoe aloha atomboko tsika manomboka amy politiky générale. Za fa ela nagnambaranareo, fa ela zay teto nivolagna taminareo fa tsy vrai politicien ou politicienne à Madagascar. Que des tefiampatagna. Ny politicien misy amitsika de politiky ny pesos. Anao koa misy pesos, anao misy labouche, anao politicien. Anao maso place. Anao zegny hoe, anao aty. Ka rehefa avy amle place na avy amle tanjony tratrariny izy nefa tsy hainy aby hoe ino mantozanana raha igny ary ino naviako amy raha ty eto. Politiky Madagasikara io. Zahava raha misy zo io. Vao 3 pas nataotsika. Aloha ataoko hoe 3 pas nataotsika. C'est-à-dire vao 3 mois tsika zay. Donc 3 pas nataotsika. Fa misaobaoba. Salut anareo Malavelogno, le port, la réunion jiaby. Vao 3 pas, tsy volagnako hoe 3 mois, vao 3 pas. Ro fa misaobaoba no ny fitiavan-tsezindro, no fitiavam-pesosy. Nefa ny vahoaka nitaky raha telo tamy 2025. Rano ndraiky motro, de ny fédéralisme. Nindro ndraiky ady sezy, ady pesosy. Zegny antony nivolanko anareo teto hoe ireo tsy mitady raha hampatsara vahoaka. Ro tsy mitady le etahetam-bahoaka. Fa ro mitady pesosy idika amposindro, hampiadina fianakaviandro, tokatrandro. Fa nareo vahoaka zay tsy jirendro zay. Raha zegny ambarany eto sanandra. Zegny mahavy zay volagna hoe surtout atsika lakoty. Ny
moment atsika mitambatra zao manogna présidentsika io présidentsika io tsy naka io tsy zandro Joakim na zandro Fabre raha nabavy Beriziky na faralahy Luc Hervé na ny zandrokilahy la famille Hoane na zandrokilahy Christian fa io ntsika jiaby plus ka tsika nendrehina plus ka tsika nitambatra plus ka tsika nanognana président Michael mais respect mon colonel atsika mizotra de miara mizotra fa atsika koa nde agnaraka redirediny mpagnano politique vandivandy reto redirediny mpagnano fitadiavan-tsezany politicien reto 66 ans bientôt indépendant ino raha nataondro après 2002 tsika fa nicoulé ndraiky niany atsika ia fond de l'océan azovy nandrobaka atsika à partir en 2002 za tsy famatra nisy 71 tagny Toliara nisy 72 Tananarivo nisy 82 tamin'ny Ambarobe nisy 91 Madagasikara navy amizay ny fagnampitendro raha nanomboky 2002 zay iny magnano izy edy volagno fa tsy jiaby ke jusqu'à niany ro verijery foagna aloha ataoko directe ro verijery sady foagna zegny anena aviako ny volagna taminareo atsika tsisy assemblée nationale fa atsika misy ny atao hoe assemblée benahogny nationale de Madagascar atsika zao boka tsisy sénat heureusement sindra encore ro tsy teo fa le assemblée nationale aloha tsy haiko 163 députés navo apetrako fagnotaniagna aminareo 163 députés mba definisy avy aminay kony mba azave aminay kony hoe ino asanareo député na hoe asanareo assemblée nationale non ro boka mivolagna mahay lalagna mpagnano lalagna mpifidy lalagna mba azave aminay baka raha zay angatako aminareo député 163 ny Madagascar mba definisy avy aminay fa zay tsy nandeha l'école fa zay nandeha l'école bokoa zay nandeha kiony fa mba definisy avy aminay kony ino natao hoe député c'est normal anareo atao hoe députant vous êtes des abrutis désolé fa anareo des abrutis c'est normal anareo atao hoe benahogny les assemblées de Madagascar irofony mitariky korontana io e tsisy raha hafa 163 anareo zala pourri anareo koa donc 200 et quelques mahery karaha la France ah bah dis donc là atsika jiaby tanàna raiky Madagascar jiaby foary fa heureusement anareo 163 que des imbéciles zay tsy faly mamalia ary ro député ro tsy hainao ino asandreo lery nagnano propagande za ko avy ao iadivako le problème misy amy tanànatsika ataoko zay hoe ny raha nataonareo zao fa firy taogna anareo zao député io ry sasany ndraiky mateo ny député
Anareo député 163. Anareo fa volaniko sanandra. Anareo tsy le vahoaka tanjonareo fa ndeha hamelo tegna ankamaroanareo 163 ny tsisy asa que des chômeurs et des chômeuses. Anareo koa tsisy asa. Ry sasany magnano député volaniko aminao ndraiky nateo. Ndraiky Zagnahary aby mangala ry sasany ma député reo tsisy raha pare. Tampoko ny korontagna tamy 2025 igny tolom-bahoaka vahoaka mitaky raha hafa, vahoaka mitady raha noro mitady 13 mai. Zegny anareo député. Ataony vahoaka nino ma 13 mai? 72 efa teo niala, 91 efa teo niala, 2002 efa teo niala, 2009 la même chose. Mbola ataony ino koa 13 mai? Zay mamijery 13 mai zegny. Io nandehananay na tsy andehananay io fa tavela amy tantara hoe 13 mai. Aro, zegny agnisan'ny tolona tamy 2025. Ny tolona ino anareo? Mbaraza, ino la nitolominareo tamy 2025? Adosiko rô telo menada. Anareo navita raha nataonareo telo menada igny? Clémence Lily Baba. Taia anareo tamiziny. Ndereo nataonareo adala, nefa nanareo ny foire. Io ne volaniko aminareo sanandra ny vahoaka malagasy. Atsika tsisy député, fa atsika misy députain. Anao fo mahita reo leran'ny session 60 jours. Anao vola ty donc raha extraordinaire iboaka Madagasikara ivoatra iky. Quelle heure koa? Quelle heure koa tsika mivoatra? Aiza la? Agnontaniako anareo député 163 io mba définissava aminay vahoaka. Fa zay tsy nandeha l'école, zay tsy diplômé karaha anareo, fa zay nandeha l'école boka nandeha kiôny. Mba ampianaran'izay ino ma ny définition ny mo hoe député na hoe solom-bava ny vahoaka. Mba azovy vahoaka ny solo anareo vava. Azovy. Sitako koa président Michael. Mba eko izy sady solom-bava ny vahoaka izy ny président de la république. Ry sasany zay mikapokapoko karaha kapoka morabalatsaka, oh intérim, oh extra, oh itra. C'est pas ça les solutions tadiavinay vahoaka. Tsy zegny raha tadiavinay vahoaka. Fiovagna, fahovagna. Mba dabruty reto. Ary ro député. Anareo mbola lavitra député nay eto re? Mbola lavitra amy député nan-dafy anareo. Aleo tsy ataoko hoe an-dafy. Zava député ny Comore. Zava sénateur ny Comore. Miady ho an'ny vahoaka ro tanànandreo mandroso. Aia Comore zao après 75 indépendance no nazondreo. Aia. Maldives karaha tombokondro tia besaka. Aia Maldives zao. Anareo ndraiky nare Maldives misy problème de l'État? Non. Parce que député, sénateur andreo misy jery, gouvernement andreo manapagnahy. Fantsika des abrutis et des imbéciles. Ouais, Alpha Blondy Maïs. C'est les imbéciles n'avancent pas, oui, j'ai Alpha Blondy. Marine Ravlaine. Député là mifagnegna agnatin'ny Facebook. Non mais punaise. Zegny député
Mifaigna agnaty Facebook, mifakaratsy agnaty Facebook, réseaux sociaux, raha andeha iadivanareo député. Non mais franchement, quoi zandreo? Non, sintra io ne raha nangatany vahoaky ravalagna député assemblée nationale fa o be na on ozy aminareo be na on o avy problème jiaby tsy mampandrosatsika io baka o ndraiky amy Sénat. Heureusement Sénat tio. Zegny ne mavy reo jiaby kofa avy fifidianagna milatsaka député reo jiaby parce que nino andihina volam-bahoaka, andihina volan'ny faritra, andihina volan'ny district parce que député reo boko amizay nino couvre-ny lalagna fa hoe député tsy azo samboriny, tsy azo atao ino. Ay fa nagnino zay vahoaka tsisy lalagna mikouvre zay fa les députés votés par le peuple asiagna lalagna mikouvre reo nefa reo fana pourri amy district, amy région, amy faritra misy zay. Za aloha tsy hitako asanareo tegna tsy haiko nino asanareo le Benaong de national Madagascar député reto. Anareo non mais franchement ny magnasanareo fa tsy ataoko tellement nareo Benaong réseaux sociaux reo malo. Hitanareo karaha ataondreo koetra amy réseaux sociaux mibongbongy mboko fagnasasaigny karaha io ataondreo député tsika io. Oh amy réseaux sociaux. Non mais attends, quel pays? Que des hypocrites, hypocrites. 163 nareo. Ben oui, normal baka babala. Levez les mains, baisse les mains. Za présent, za tchatapake, za mvoure, za zingoué. Merci président. Merci premier ministre. Zay tsy raha nangataka aminareo mila merci ny président. Fa ny hoaviny vahoaka, ny hoaviny taranaka ne tadiaviny anareo. Tsy zay koa propagande nataonareo zay tary hoe anareo tsy mivola aminay fa za koa lalo za ndeha hagnano merci président. Za ndeha hagnavy les mains, baisse les mains. Anareo koa mivolan'izay nareo tsy mifidinay. Io ne volango aminareo vahoaka indrindra tsika lakôty. C'est le moment de réveiller. Io lera tsika mifofa président io baka amitsika agny. Izy io na baka atsimo na baka avaratra lakôty agnarany tany ferieny. Toana, tsangana, miresahina. Poimbara, zegny tsy sato. Zava reo baka. Reo misy président reo, reo tsisy président. Fa reo mirehina. Parce que nino, reo mila manosiky le reky ry, le dada ry. Igny koa le dada koa, matifijery losy koa, 60 jours. Ay, io Ramadan regninao sa io regninao, io Pâques sa io carême. 60 jours, afa tokony atao fifidiana. Oh! Sa io regninao, arbaïne. Ko fa hoe 60 jours mila 60 jours, na hoe 40 jours mila 40 jours. Hay. Zay ane volanko matetika hoe adignandreo man nataondreo 2002, adignandreo nataondreo 2009, adignandreo raha nataondreo tsaiky agnano izy reo tamy 2018. Ny andro jiaby magnarojery. Ndray psychologue fa tsy mety ahody amiagna anareo parce que nareo fa mipete les plombs. Zava. Asovy araiky igny baka mbola zaka produit mampagniry colle anazy alefako aminazy produit. Mila vonjy. Za fa nagnambaranao mila vonjy. Filobert.
tsisy andrany ary tsy possible ivonjy tadiavinao io azonao vonjy zay fa lefa raha tadiavinay vahoaka décentralisation fédérale point barre zay tsy mila koatran'izay zay kazakadalenareo dossier ty ary sasany baka milefa mipody karaha lenony tsy haiky mijotso manonga igny milefa bokako ny dossier anao atao tsy nagnaboaka dossier anao milefa magnaboaka dossier aboara dossier marigny ane volan'ny président Michael anao zay fa nilefa aboabasy dossier aminao aboa dossier manaova karaha za tsy mivolagna raha koa tsy anangoko dossier vidéo photo vita live-naka publié ko io nareo mivody vava fa za tsy mety magnakara ty avoakako ny dossier ay anao atao tsy naboaka anao dossier anao taloha anao fa volagna aboakako dossier bon tsy naboaka anao dossier zay anao navy to amizay na ino tsy naboaka anao dossier volainao jiaby taloha iny zao koa anao nipody koa aboakako dossier aza to karaha zay le fiaignany mialatsiny aminareo zalahy ka justement kazama hoe fiona ino fivolagnandreo izy fionambe pirenena tsy haiko fikondo pirenena zay heky tsy mila zegny raha tadiavinay vahoaka tsy mila fionambe tsy haiko fikoambe tsy haiko fikoagnanino raha tadiavinay ataova document dossier signara ataova décret décentralisation fédéralisme point barre zay tsisy hevitra andelenao ro aminay vahoaka iky zay ka zany direbrebe tsy maintsy ataony concertation nationale aboko atao concentration agny fotony mitady liberté point tsisy reky raha ndembaranenareo azany da mignahandra zay fa zay misy velotegna fa zay tsy karaha nareo mamelo tegna mivolam-bahoaka tsisy fandrosoagna tsisy changement anareo volanareo député anareo volanareo mpagnano lalagna mpifidy lalagna adosoa volaniko lalagnan'io Gabriel Ramanantsoa io décret ordonnance io na ino tsy sakinareo volagnina amin'ny assemblée ao zo na ino tsy sakinareo kitigna azonareo atao ne magnano session extraordinaire magnadoso zoe na ino tsy ataonareo anareo boko mivola aminaka fa anareo député vous êtes des députants et députaines et fermez vos gueules fa tsy eo amin'ny réseaux sociaux nareo mandeha magnano cinéma aminay eto firy taogna anareo zao député sur 163 députés firy taogna anareo député zay mba mbaraha za hoe aminareo 163 député io mba nandeha nagnano tact namory vahoaka ny tany fiandianareo azovy taia nombia abroger anareo député miabroger io ACC isan'andro takiko eto raha zegny 073 014 073 015 abroger io libérer les provinces point c'est tout premier ministre tatamatafy fa mivola alony faty hitondra ny vatantegnany zay kony fa 18 ans zay mahay mizaka tegnane zay tsy mahay nazy la mera tsy sakinareo miabroger izy agny amy réseaux sociaux miady karaha tsy haiky maboto zay mbola misoma cogné course cogné na misoma labola amy cogné regny naboakako tselo to karaha igny koa nanareo amy député 163 des abrutés des imbéciles marigny Alpha Blondine les ennemis de l'Afrique ce sont les Africains anareo agnatin'izay zegny nambarako premier ministre igny andran'izy mivolagna zay tatamatavy anao ny premier ministre mivolagna hoe
ou atao afankory le document dossier agnapitragna le fizakan-tegna paritra kena iny tsy abrogenareo le article andra Gabriel Ramanantsoa ordonnance io abroger tseny boka io zay misy confiance zay vahoaka hoe fa ipetraka raha ty fa aza atao kobaka ambavy aza atao kobaka ambava fa elany volezany anina koba empaka zay ndraiky lasosy ty hinareo mazava zay aieky ry mila vonjy zay non mais attends messieurs mila vonjy Philobert henao tseny tantarany Eswatini amtaniako izy baka hena tseny tantarany Eswatini henao tseny ka aia côté ny Afrique misy Eswatini marikitry Mozambique Eswatini monsieur mila vonjy Philobert tanàna hely ni colonisé ni anglais donc anglophone agnarany ary Eswatini tsy démocratique n'importe quoi ary efa anony mandalany démocratique ny ampanjakany eto any zao magnarany ampanjakandro igny adignako agnaran'zy baka Msawati 3 ary mandalany démocratie ndero royaume de Eswatini henao dikan'zegny mila vonjy Philobert milo rotsy démocratique fa iro pays royaume niala ni libéré anglais le 6 septembre 1968 ro namiagna indépendance ndo fa tsy niana no mila vonjy zegny député zegny nde histoire an-tanàna tongony tsy hay ary izy député mandalany démocratique ny mpanjaka lahy ny Eswatini n'importe quoi c'est un pays royaume io sady tsy social tsy beau démocrate karaha ataony Angleterre io Royaume-Uni Angleterre ary izy boko izy vola fa izy député président une opposition c'était le vice-président de l'Assemblée oh punaise 6 septembre 1968 anglais nagnamero indépendance ary ro mbola mitondra titre royaume parce que mpanjakandro mbola manjaka tsy adalagnany anglais magnano agnaranandro Royaume-Uni so tsy hainao koa dikan'le royaume mila vonjy Philobert fa miako vonjy anao mba mianara zalahy ratsy olo-bado raha tiana ataony Rajoelina ta Madagasikara izy nandeha natao iny ampanjaka Mswatini igny Mswatini 3 ampanjakany Eswatini hainao firy population za agnambaranao tsao tsy hainao inga hagnambarako anao izy hoe ely tanàna io mila vonjy Philobert 1 202 300 habitants ary izy député ndre tanàna antany volagniny tseny ile volanko aminareo maro amindreo député 163 reo ndre tantarany Madagascar tsy hainao ary reo député ny Madagascar députine oui c'est ça de mahita izy fa logique normaly Rajoelina nandeha tany mila vonjy Philobert koa raha ataonao io tsisy andrany vonjy avy aminao koa izy mamahe changer agnaranao aza mala hoe mila vonjy io tsy azonao mbola la guerre tsy la guerre tombokondry tsy la guerre hoe
fampitivitry anglais nagnamero indépendant le 6 septembre. Mbola disadisa. À la fin du compte, volagniny anglais, anareo koa mila indépendance nareo. Anareo tavela royaume. Zegny aviany hoe royaume d'Estonie. Mianara. Mipitana l'école mila vonjy fa anao bady loatra. Normal kôla anao tsy mety maniry ndreny fasagna produit. Ary igny magnaboaka fa raha tiany Rajoelina atao ta Madagasikara mba ho mpanjaka zay tsy andesiny ampanjaka. Dadilahinay dadinay fa teo nanjaka zay efa niala. Zay pays démocrate. Malio tegna fa tsy andesiny anjakany tokagna kelera koa. Ary zegny avianay mitaky apitra fédéralisme. Zay mila état fédéral, zay mila décentralisation, budgetnay iaignanay tompony, ataova sur papier 4, noir sur blanc, karaha nataony Ramanantsoa Gabriel nagnano nany io, foagna, abroger io de apitra amizay nay. Ratsy olo koa bado salay. 7e vice-président ny assemblée no amizegny. Oh punaise. Rajoelina edy olo andeha ataonao fitaky. Ravalimana olo andeha ataonareo miroara. Ataovanareo zaraiky. Amez indépendant zay province Diego boko président nareo ataova Rajoelina, vice-président nareo ataova Ravalimana. De ambilao amizay nareo ameza zay budgetnay. Ahitanareo izy. Azoviny losa, azoviny tavela. Kofa karaha zegny tianareo ni. Daba. De ino amizay raha misy mitoy tantara. Ny mampalahelo amizay baka ty. Irony daba. Le olo mpanaradianindreo amizay koa. Dongo. Za tokiky. Za lany fagnay. Na regny le zala aminay agny igny. Ary journaliste. Ndre raha volagniny tsy hainy. Azovy agnaranany tsy haiko bien babala. Zandriko mipitraha ma journaliste ianao. Aza be kon'olo ande volagna n'importe io quoi. Definisiavako ny mo hoe PDS. Anao ny raha indreo nandeha volagna PDS io. Anao ny raha indreo ny volagna PDS bien babala. Aseva definisiava le olo nagnirika anao. Na anao boka journaliste. Definisiava le PDS Aza veko aminao bien babala. Biafa tsara sofinao. Aboko ampenara le olo volagna anao. Un PDS. Kono nagnapetraka PDS amitsika io. Tianareo fafanareo. Ambary bendesenareo PDS. Io ika nareo mifoitra amy tenkilotro. Firy PDS tamitsika to. Misy olo nabeko ro. PDS tsisy olo beko. Ary tsisy olo mikovra zay raha ambarako anao bien babala. Anao koa nagnapetraka amy PDS dika zay anao tsisy conseiller. Karaha ataony maire managna conseiller. PDS izy tompony magnerana. Izy boka nataondry azovy le zala igny kibotana igny baka gnivorany donc zay za koa tsy diso aby. Mahazo asy. Ny raha nataondry mahazo asy tamitsika Tambaribe. Na lafilafo loa raha jiaby mpanjakana. I raha nataondry tasianao. Na lafilafo loa jusqu'à la cour la commune. Azovy nagnadoso rond-point iro. Azovy nibaiko ro tsisy. Parce que ro magnano zay dagny kibondro zegny problème PDS. Ça se fait pas. Tsy fatao amitsika ry PDS zegny. Raha tokony misy anareo koa adoso alia body ampangama Saody.
toy toliarany nadoso tsy abroger le PDS napetraka ndry sasany forcé ino raha nisy à la fin non lefitrinazy premier lefitrinazy mitondra tanàna apangama saody adosoa aliabody nefa koa fa tsy de PDS andeha ambaranao zay andeha mpandrianao andrisa zay ndre raha volagninao ino e problemenareo mpagnano gazety amitsika agny anareo ambara raha marigny ambaranareo tsy fitiavany anareo magnambaranareo raha marigny anareo koa na rédaction anareo koa iagnano kabary na hivola na amy télévision na amy radio dinietsenika raha volagny ino ma raha ndivolaniko ty ino ma objectif raha ndivolaniko ty ino ma définition raha ndivolaniko ty fa tsy raha in'olo andofa tsika igny anao alapaka tandregnesantsika raha volagninao ndenao topy fony tandregny izy bien babala no zandriko aza magnanzegny ajaly asa fagnaovany gazety aja asa fanaovana gazety alapaka tandregnesantsika raha volagninao zabako mamaly anao mitondra hafatra koa za zio hoan'olo jiaby na ny vahoaka io na ny mpiara-miasa io satria indrindra zegny atsika eto an-tanàna Sibe mahera io zegny tsy hagnadina amile fivolagnana hoe aza mora magnadina fa mahakasiky ny PDS tsy mahatsara atsika eto amin'ny tanàna Sibe ny fitondrasan'ny PDS io tanàna communautaire satria tamin'ny 2009 nahita atsika isika taty tamin'ny 2015 ka PDS maromaro maherinyetika mitondra teo dia raha zegny nametraka olana nametraka voka-dratsy tamin'ny tanànatsika teto aleko ohatra zay hoe amin'ny mampiasa ny commune za ny mpiasa tamin'izay tamin'ny andro zegny PDS zegny maro tsy nahazo retraite na tapia afara satria tsy nifay cotisation na tarifany CNAPS na tato amin'ny CPR CRCM aty afara amizay ny mpiasa ny ray aman-drenitsika le retraité am'izao fotoana zao mibaby kitra mibaby zay voka-dratsiny tsy fahitaha cotisation ny CNAPS na CPR na CRCM lako zay lasa retraite ndreo amizay mijaly zegny mahazo retraite ary mbola andala-pamana zay zegny commune atsika mivolona zao miaraka amizay be mitanàna mitondra io iny zegny araiky fary magnary tsy tokony adino atsika eto amin'ny Sibe fa tamitsika teto tamin'ny andron'ny PDS no nagnadosoana stèle tary à bazary be nefa zay stèle zay patrimoine culturel-ny Sibe zay mamy Sibe ny Sibe zao atsika tanivonivy teo mitady anampody zao ateto mbola tsy tafapody raha io fa atsika mitady anampody kanefa ndraika atsika fatiditra amin'ny PDS koa vao meka ampidikipoza amitsika koa PDS ka tsara zegny atsika mila mahazo magnaraka zegny ny PDS tsy manana conseil municipal fa izy rery ihany zegny manana décision tsy miresy amin'ny fampanana ny commune ke hafa fo ny olo ohatra hoe maire manana conseiller municipal izay mamolavola délibération na mamolavola entina itondrasana commune ndraiky le hoe tsy manana conseil municipal fa izy tompo fo magnaraka araka zay fitapona tsy mahatsara atsika zegny ke naka zegny afaka ho atsika eto an-tanàna ho an'ny mpitondra fanjakana agnapony agny misy be tsy mendriky zegny PDS ary atsika tsy mahatsara atsika zany PDS fa aleo fo zegny le ny mpitondra magnomana rango ny anty rango izy io miomana hoe fa agnano candidat ambe ny tanàna amle tiana magnaraka dia latsaky izy lanim-bahoaka izy dia lany io tsy lany izy anginy izy da magname hevitra izy eo mifaika zegny zegny miafaka angateka ataoko amitsika eto MSB samboriko babala volognanao nagnino moa nareo koa mivolagna direct azy e tsy mila merane io fa dosoa lefitrinazy ampanga fa aza kodiody koragna zalahy zay efa rangoela ny volana zay tsy mila mera io adosoa mafia mpangalatra mpahodikody volam-bahoaka zay ka za odignao mivolagna PDS tsy manjary PDS aty volagna direct anao koa olo mazava hoe non stop mera anao mialafa zay kajo anao piasan'ny la commune ane anao piasan'ny la commune ane nde tambitambeziny amin'ny pasteky o kapoaka araiky Nestlé o non mais attends bien babala azafady anao nde nagnazava le PDS tsy manjary PDS aty mera io ny tegna tsy manjary plus que le PDS aliabody tsy manjary
Aza mafozovolagna inga. Aliaboty tsy manjary olo jiaby mahay ziska ro Tanarivo mahay fa aliaboty tsy manjary. Take izy miala. Firy raha miampigny izy amy tribunal a Diogo. Kobaly izao mahay ketikety karaha hankagna tsy haiko nagnino. Babala. Oh bien babala anao journaliste volagna direct. Anao personne la commune volagna direct. Non azafady aliabodo niaraka niasa teto atsika fa raha ataonao fa trop zay miasa ato mahita izy anao zala miala point barre. Fa tsy anao iraigny napivolagny au PDS. Non mais attends, oh azafady zandriko bien babala tsy hoe tsy fitiavako anao. Comme misy mpagnano gazety nampiasa la mairie tiako agnatiny ao donc anao voalohany. Sérieux, ananganako tagna. Rien que la vérité que de la vérité. Bien babala. Fa zay kirikiragn'olo karaha regny. Hita mihitsy any anao vola irake. Parce que le PDS fa ianao tsy nanjary. Mahitsy tsy volagninao mera. Anao koa fa tsy te PDS anao miala basy. Fa anao mamono zay. Na iny tsy sakinao ny vola vava nataony aliabodany bien babala hoe za koa lany mera io ampodiko rond-point na iny niany tsy ampody. Firy taogno izy eo taogno araiky. Na iny niany tsy ampody. Anao nefa ny vola atao o PDS tsy manjary, o PDS karaha ty. Atsoa mera, manonga masaody. Automatikany zegny agnatin'ny constitution, agnatin'ny lalàgnan'ny la commune zegny. Mera koa miala lefitry nazy voalohany manonga. Aleoko lavitra magnapetraka masaody. Sans aliabodo. Fatahorany aliabodo tsy ho izy PDS latsaka bakao dia anao nalefandreo aloha hivola. Zegny aneka parmission e. Fotony fa eny aliabodo fa mangozozy izy amy place nany. Izy miala vo. Karaha nataony enagna Dos Angelo. Bonjour Val. Izy miala fa magoinany maro loatra. Fa mibaribary. Fa zay kazaody maratsy de PDS, maratsy PDS, miala merane. Zay zao fa navita igny. Miala Daoud Ntsay, miala Angelo kizay milaza, mera koa mila miala. Tsendriky nefa, mera mila miala amin'ny Ambaribe, fa io mamono la commune eo. Zay tsy mila mera mandafitany. Zay tsy mila mera magnambanimbany vahoaka. Oh, angat. Non mais attends. C'est bon. Za teto nagnambaranareo. Nagnino tsy sakinareo atao débat zegny. Nagnino tsy sakinareo atao débat. Araka volagna le madaminareo tsy haiko dafy zigny, tsy haiko DRH zigny. Resaka 4 milliards anareo io. Fa misy volany napetraka, misy volany ameny piky. Nagnino tsy sakiny dafy nambara. Ambarako eto raha zegny. Misy volany ameny piky, olony piky ane nagnambara za raha zegny. Misy volany avy ao zako be. Nagnino tsy sakiny DRH ny volagny. Misy 4 milliards ameny piky. Commune urbaine Ambaribe. Donc plus 4 milliards volagny DRH nareo, tsy haiko dafinareo igny. Donc tokony misy 8 milliards amy commune. Atao nino? Rano tsy mandeha, moto tsy mandeha. Anareo misy 8 milliards aloha, comptez koa 8 milliards. Tsy sakiny dafy igny nagnambara raha io, tsy haiko DRH igny. Madamo igny. Zay ka za ribribe gna. Zany misy loeko mipiky. 4 milliards zay tsy laninareo, nareo koa mamboatra raha ny Ambaribe. Surtout à la pointe io. Tsy laninareo 4 milliards zegny. Fa ny fangoignana nareo, lalagna bobo majy regny i raha ndeha ataonareo.
Tsy contre nareo magnano lala. Fa rano est plus important amin'ny zanak'olombelo. C'est la vie, la santé, rano. Izy nambarako directeur Jiramatsika ndao teny izy boka iny nambarany zao be anao volagny. Izy koa 4 milliards io nalenareo. Namboarinareo io tsy maramara io. Agnabo io, tany boany moteur tagnabo to io. Amboarinareo. Nampianareo château d'eau ambany io. La Pointe Mazorane. Ang tanya directeur ng Jiraman ng Baribe ko sa Famatrazi. Ko 4 milliards ng ko minjing. No. At saka tsy mijaly rano. At saka mba turo-turo nga moto fa rano ba mande. Ultsan di fo 4 heures, 2 heures du matin. Nefa na naro ilo ato naro. Couvre-feu. Idika am couvre-feu iny baka za. Besa. Ny volagna za teto. Maro vahoaka n'Ambaribe ny volagna. Couvre-feu tsy solution Ambaribe. Non, nataonareo tohizanareo parce que nareo tetu. Anareo bako naregny za teto ny volagna igny. Kabary nandalo ta Sofia Antui. Kabary nandalo ta Tamatavy ny volagniko teto. 2 jours après nareo nagnasarina hita olo fito. Non mais attends. Zay maregny nareo dokitry. Zay maregny nareo zanaka miambigny. Cinéma io mba nataony koa. 2 jours après ny volagna Antui za problème nisy tagny igny. Ny volagna Tamatavy za décision nalainy commune ndraiky OMC. 2 jours après ro nagnano fa natatra olo fito. Ary za tamizay fa mivolagna. Mbo regninareo za zao ny volagna Tamatavy ndraiky Antui io. Mbo hitanareo ro bako mahita olo sambory baka prison. Ino ma preuve? Apoasy baka preuve fa reo olo namono olo regny. Misaotra milarandreo io ro namono olo samitratrandreo. Comme misy olo ratsy fiasa. Commissaire de police ny Ambaribe, brigade gendarmerie telo io arrondissement io. Faseny, Jamanjary, La Pointe. Faseka zarianareo jery. Cinémanareo trop. Nivory anareo. Il y a une semaine kizay mindrazagna mbola teo. Nampivory anareo. Ni raha nisy. Navy le baly ny 8 mars. Bolongo ny boaka koa baka tato balin'ny Zandroawa. Ni raha nataonareo. Nivahagna couvre-feu. Angelo ny volagna couvre-feu nivaha. Fa Chihuahua. Angelo ny volagna hoe couvre-feu nivaha. Ino raha misy? Io edy raha ny volagniko tsy tianareo igny. Anareo tsy tianareo volagny nefa raha ataonareo tsy manjary. Alignianareo mbola mitety tanàna fo menace olo. Ndraiky basy. Or dahalo ary tsy azondreo. Eny Ambaribe io. Non. Olo agnaty lakoro mipetraka. Olo agnaty lakoro magnano fety. Igny ndraiky asendreo midika an-tragno afodela amizika. Anao ma magnefa Jirama miaraka aminaka. Valia baka. Anareo mi gendarmerie nosy be volaniko zay. Anareo magnefa Jirama miaraka aminaka. Za agnaty lakoro naka, agnaty tragno naka. Ande commandenareo fa afodela amizika afodela tragno. Allo midika an-tragno. Za moa bengy. Sa za dokitra za naka miamby. Asesinao aligniandra. Ny magnano izy ary tsy voasambotron-dreo. Non, olo agnaty lakoro sambosambonireo. Aleo ka tandriatsika madame ty. Mba maiza megnitra nareo zala. Ambaribe fo raha ataon'olo cinéma. Mapy be Facebook anao. Fambaribe ko fambaribe ko zay ny antony zany volagna. Monsieur le préfet vovô n'Ambaribe, Jean-Jacques Pirot, tandremanao zala
tandremanao zandrilahy zanako lahy fa iro magnodidigna anao io karaha ro magnodidigny président Makielo mafia reriko ro io tsy anao mpidindro agnatin'ny virus tafidika agnatin'ny piège-ndro monsieur le préfet Jean-Jacques Pierrot anao zalahy la maire izy volaniko taminao taminanao navy igny anao fa voatindry igny fa nazoko parcours-nao jiaby maro fa za tsy eniky vola fa anao koa zalahy nivadika amy vahoaka ny Ambaribe anao zalahy vadiako abo koa tsisy agna maso za public abarinao renseignement jiaby fa nazoko zahava tandrignesa tetrenazy madame ty Tambaribe raha ataonareo gendarme nefa ny préfet Angelo fa volagna foagnany fa tsisy ny couvre-feu iarahantsika mitandregny madame nataonareo biby fampitahoragna nataonareo fitadiavam-bola le couvre-feu tafara. Bonsoir atsika jiaby zany koa zoko aby misy zavatra mampanahelo za hitanareo io ny moany baka baly wawa la clé telo baly wawa zo wawa 7 février anniversaire la ka 8 février misy bara mbadikinakay olo jiaby nanomagna nandeha baly ny wawa vita couvre-feu ro nandeha couvre-feu raha misy problème no sibe iny vita ro couvre-feu tamanda ro anisoma vita couvre-feu wani vulga vita couvre-feu usi préfet vita so wani vulga vita couvre-feu si préfet vulga vita couvre-feu vita couvre-feu nandeha bali wa ta février ka mardi nandeha bali vita bali olo jiaby nandeha bali nan baka mbany vola ia nan baka mbany vola ia nan baka nandeha bali za tsy andeha bali aby ne 7 février nany ataoko 8 février mare anniversaire nakati za migiaka za tsy nampandin'olo rangohaly jusqu'à marandregny jusqu'à 3h jusqu'à 3h niva ro nandry ro kajo ny tokalobaka tamin'tany tsisy ro deraky sy noke volagna fodia tragno nagagazany ihany za magnano anniversaire nakamba navarina tragnonay afodia tragnonao midira tragnonao non midiranao zao fodia tragnonao fodira amizika midira tragnonao ino maviany zegny o am premier ministre va o député va o am Madagascar ty balino o azy intéressant Madagascar va fiaignan'olo malagasy tsy intéressant fiaigna Madagascar ty va zegny misy vola tsy intéressant fiaigna ty kaza atao karaha zay fiainagna aja olo anao mandala varavarana tragno ka fodia varavarana tragnonao zay te mila midika an-tragno anao afodia la muzika karaha zay atao mihezy bengevla zay tsy bengy zay tsy aomby anao mitana basy bakaka midira an-tragno anao totototo zao afodia la muzika zao aza atao karaha zay fiainagna zay midaka varavarana tragnonay zay mety ampangalatra lafy contact tapangalatra izy midaka la bersy amplage zay mety ampangalatra mikaiky izy ary bona vangety koa faregninay jiby zay faregninay fambilibilafy zay fampanatagna izy ampanatagna raha koa tsy tanao ampanatagna la bely fo zo maty-bola baka zay amizay sa zay midaka varavarana tragnonay zay macouvre-feu tompony zay tsy mandry amariamarandeha koa zay mandry kaza fagnavagna fiaigna ampitovina tsika lavatsika ty samby gasy tompony gasikara azavay couvre-feu nandaly zao io baka olo tagnatin'ny tragnonany nandry nivolen'olo tsy antantitra amlalabe tsy manalalabe tsy tagnano gardien agnatin'ny tragnonany nivolen'olo olo aroe batana ma na izy atanareo karaha io mba mijere latora jo zafady zay kaza timitiby anareo fiainana misy zay fa zay mba milanareo miheny misy angana eo topi lalagna milalagna marigny mamisy anareo mazondy olombelo atsanganareo olombelo matsangana zo confinement zay jarisinareo avy raha mandalo monja raha jiaby na jarisinareo fiainana ndraiky benareo koa fiainana zay mijaly azafady aminao monsieur le président mitondra zo io anao mitopy lalagna anao olo marigna fiainana anao io naboaka andragnahary mitondra Madagascar fiainana karaha papan'Italie io tsika ro tam cadre papan'Italie karaha ataonao zao io anao miracle ambony tany ty andesa normaly afazorogna anao mamarigna anao andesa zay zafady monsieur le colonel
resy zay patsorina masialiko lava zay marary ny fiainana misy zay fa zay kimbekimbeigna. Ok. Mazava za koa ameko solution anao madamo, za koa tam plasin'ny madamo igny nataondreo manavy gendarme igny menasy amy basy hoe anao amy basy menasy za mampitiky zanak'olo, anao ataoko plainte. Abokoa za mitory anao Tananarivo tay, anao tsisy droit menasy za amy basy, même anao commandant de brigade, même anao tsy haiko shérif, même anao zovy, tsisy droit anao menasy za amy basy. Toria madame, ameko solution anao, toria. Zoma couvre-feu mila basy, mba définissava aminay koa mialatsiny aminao commissaire de police, brigade, commandant de brigade, mba ataova koa ny définition io couvre-feu io mirado amin'ny Ambaribe io, fa magnino olo andeha menacé nareo amy basy. Monsieur le Président, mes respects mon colonel, regninao fitaregnan'ny vahoaka hoe menacegna amy basy vahoaka. Io ny volako aminareo, mbola misy tsy maty voalavo ankibo rety taranaka any Ravatomanga ndraiky Razozo ndraiky Niay raha Mark Ravalomanana ozy aminareo isan'andra. Atsika mila mitambatra, eto tsisy olo contre magnano patrouille anareo, fa olo kasa menacé nareo amy basy, grave ane raha ataonareo zegny. Madame io koa nitory anareo amy gendarme ao, ro ny menacé nareo amy basy zegny. Ah, lavitry tany diavinareo, lavitry tany diavinareo. Basy io tsy fatao fampitahoragna olo. Izy agnaty lakoronany, izy agnaty tragnonany, ande menacenao basy efa afidia tragnonao vonao lamoziky. Anao magnefa jirama azy, sa no associé ndraiky izy magnefa tragnonany. Couvre-feu tsy haiko na hainareo le dikany définition couvre-feu na tsy hainareo. Na vieny couvre-feu atao halignandra, ahezagna olo raty hoe zahavanao olo carte d'identité monsieur. Hitanareo andafy même Europe, za navitatra andraha io tema za tatran'izy. Za baka Suisse, za mbola petraka ta Paris, za baka Suisse andeha ody Paris. Za navy a Dijon, ro police nationale ndraiky ro police ny RATP regny, ro nidriky. Nandram-pialane à Dijon jusqu'à zay navy à Paris, longony train ro misava olo. La journée matinée en plus, ro misava olo agnatin'ny train. Logique normale. Parce que tsy misaotra milaharan'olo hoe chez toi na ho masantoko. Anareo ny afaka misava olo amy lalagny, azafady koa ny carte d'identité-nao aja le vahoaka, fa aza atao bengy volagnin'ny madamo igny. Ro tsy bengy, ro tsy biby, aja ro mbala tsara, azafady koa ny carte d'identité-nareo koa ny azafady. Aboaka. Zava saranany, zava soranany, sa tsy soranany. Bon, izy koa izy hitanao norme carte d'identité-nany. Ça va, merci. Carte d'identité, permis, passeport, araiky forareo identité gnarandreo io. Fa tsy basy andeha menacé nareo amin'olo. Nareo ny licence madame nanaovanao rehefa ataonareo aminaka basy nareo io. Anareo mpidiriko lazoly fo. Menesava amy basy za hitanareo izy. Leran'zavy ariboka. Menesava amy basy za. Za mampizanareo lalàna. Zegny raha misy amy zegny fiera nareo OMC tsy haiko nino amy toetry ratsy ataonareo zegny. Tsisy olo contre le couvre-feu, tsisy olo contre
le fandriam-palemo fa ataovam-pagnajagna le raha nde zanaka teraka anao an-tragno fo tsy voabaikonao ke eto za mipody miragna amile koragnany bien babala igny hoe anao mahay PDS ratsy zandroko lahy atsika jiaby mahay PDS tsy manjary eto anie tsisy olo mitaky hoe apitra PDS ambario be fa zay ny volagna adosoa mera io fa tsy manjary mera ny ambario be masontoko mahamesy eto any moidy mera io koa ny miala lefitry nazy manogny azao premier adjoint nazy Masaody aleoko lavitry miasa lavitry ndraiky Masaody mba mitandregny izy mba misy solution izy amenao solution oui marigny mety zegny bon ataotsika zegny iaratsika mitondra fa mera mba mitania izy koa zao volo tandrignesa za koa manogny aminao reto olo micommande mera io anareo mbola nifagnahy soutien micommande mera ny ambario be aleo mbarako eto fa matra zegny izy mamalia olo jiaby ambario be io mera zegny mais aza ataonareo karaha zegny izy io mambaranareo raha tsy manjary ataondry mila vonjy Philobert ry député 163 reto reo ministre 23 agnatiny 29 agnatiny gouvernement reo manjary ke reo raha nde ataonareo amin'ny avahoaka non aza atao zegny ataova raha manjary tanàna io ne tsy voatery agnano couvre-feu nareo tsy voatery magnano couvre-feu kone en français tsisy couvre-feu fa police koa izy mandeha agnatin'ny train ro mandeha agnatin'ny bus ro ndeha milalagna anao miconduire ro abaka fara ro code fara ataondronao anao mangala sisiny ro mandeha devant anao monsieur bonjour ça va oui ça va comptez le contact mettez la clé sur le tableau de bord tapanao automobile vonenao la clé nao tonao agnabony tableau de bord zegny foatseniky fa magnaja le olo ro coupez le contact mettez la clé sur le tableau de bord nefa igny papier de véhicule votre permis ro miza soranao sa tsy soranao bon pari matriculation io andafy eto hitanareo io matriculation automobile io andafy eto io fo fahaizandreo tomobile io tsy mariny parce que hitanareo matriculation igny za gnambaranareo izy parce que za niasa ndraiky ro io société iasako miasa ndraiky ro io hitanareo amy tomobile police na gendarme andafy eto za baka agnabony tomobile police gendarme misy raha boribory lavalava igny malandilandy koa izy tomobile police koa gendarme izy karaha bleu igny radar zigny détecteur zigny à 300 mètres vitany raha igny détecté matriculation nao plaque de matriculation nao fo hitany raha igny anao hoe tsy mariny tomobile parce que zay miinstaller raha igny société asako tout ce qui est radar détecteur caméra publique à obtenir donna société asako ke ro koa fa nanakagna anao nahita matriculation nao ro dikan'zegny ça va pas ro baka faranao code fara ro midepasy tsangagna devant anao no mitsanga amy sisiny papier tomobile raha karaha zegny ro mijanao nde ro koa mbola tsy matoky anao permis de conduire anao igny agnatin'ny tomobile ndreo misy raha kaindreo hoe tablette zay agnaranao fitapendreo io miaffiché io tiaby raha mikasiky anao une fois no nisy de raha nataonao quelque part hitandreo io fo hitandreo fa permis no afa lany c'est-à-dire hoe
efa tsy tokony mahazo miconduire anao parce que permis-nao efa tokony confisquer ny police na gendarme na fanjakana. Hitandreo io. Bon, messieurs, excusez-nous, mais est-ce que misy olo mety mahaby automobilenao ty fa anao tsy mahazo mitondra io? Ah, tsisy. Reo mitondra automobilenao jusqu'à avy amin'ny commissariat na amin'ny gendarmerie. Anao amizay mikeko avanao na ralainao na zanakanao na vadinao avy mangala automobile fa anao garde à vue. Zegny tokony lalagna amitsika agny. Fa noho ny amitsika agny moa ka tseniky mandroso, atsika tseniky mavita amy détecter plaque zegny, raha jiaby dahoara. Non, isabarako anareo zegny. Zegny ny atataragna malaky tomobile aritra amy tanàna aty. Plaque matriculation io zava baka. Misy rehira aby zay zo transparent regny. Ary zegny mahavy matriculation io, plaque de matriculation automobile na moto, aloha ndraiky afara tsy mira couleur. Zahavanareo managna automobile raha zegny da fetanareo koa fa matra zany. Afa pare midétectenao anao koa baka am'fasondreo am'le matriculation, afa le détecteur midétectenao baka afara am'le matriculation nao. Boum, pa! Io anao tatrandreo automobile alitra ty. Fa amitsika agny, tseniky misy zegny. Fa ino ataondreo? Ah, mitady vola bazariny deuxième bureau, troisième bureau, quatrième bureau. Anao mety areo magnano PR rango marandraigny 7 heures, tsy haiko 8 heures, jusqu'à midi. Non, trop. Andafy eto, na en Angleterre. Reo magnano PR. En place araiky farany hela ro 15 minutes. Farany hela 15 minutes. Ro io. Tapitry mer 15 minutes ro mandeha tany hafa. Fa mitsika agny. Ah. Ro amy château d'eau io rango 8 heures marandraigny jusqu'à 4 heures. Normal ro mahazo vola amy bazary. Madame, très bien, deuxième bureau, wa, troisième bureau, bara amizay fodindreo amin'ny ambom-bola. Zay raha misy Madagascar. Tsambaribeza raiky Madagascar. Ny tokony izy amy lalagna police tsy magnano PR dehors de la ville. Tsy asan'ny police dehors de la ville. Azafady. Gendarme topony hors de la ville, fa tsy anareo police. Non, Madagascar, police magnano PR. Fa ziba. Anao midriky, aia, les dames, police. Anao miboaka ambilibe, police. Anao midriky agnabo agny abilimbily magoatra sy ny forongony agny, gendarme. Anao midriky agnivorano, gendarme. Anao miboaka agnivorano, gendarme. Anao midriky rasara, police, FIP. Mandrapahazenao vily, indroe mahita police. Gendarme tompony campagne hors de la ville. Police izy fa zegny national, nindro la ville. Ary tsy fatao menace olo amy basy. Même anao magnano patrouille. Mampalahelo. Tegna mampalahelo. Bon, amagnaparagna ko izy ikoragna za teo hoe, nivolagna za teo hoe resaka fagnabeazagna le raha. Izy koa hitanareo no moaly nagnano publication zany moaly nalahelo za sady nahinihiny ny degré fotony naka olo koa nahitsiko indraiky, nahitsiko indroe, intelo. Anao fagnovagno hoe tefaka vorery edy. Parce que le anao anariko igny, tsara hoe
ninaka fa ninao. Tanareo zany malina na publication nampalahelo za les publications d'azandry natetiky za volagny izy hoe aza la nameko conseil izy ary eto apodiko le conseil ho anareo jiaby tsy akagnavoka na Diego na Mbanja na Mbilibe na Mbaribe na Ntsoy na Bifandriagna na Toliary mialatsiny tompoko tsy za lapanjery tsy za tragno fagnahy asa ataonareo io ny anarako raha ataonareo io anagnako diplôme ny helanagnako edy aviako magnanitra anareo magnitsy anareo baka anareo tsy ho diso fotony anareo koa nagnara tsy fatao mantreky amy vahoaka raha tsy fataonareo igny avahoaka mahita azy mary fa mpagnano gazetinay koa nagnaboaka azy igny mpagnano gazetinay koa nivola mais non raha tsy azoko aminareo ry mpagnano gazety sasany ry mpampianatra sasany anareo ne voalohany mpagnabe mpitaiza vahoaky za tsy volagna les parents les dady la fa anareo journaliste ndraiky mpampianatra no mpanabe voalohany ho avin'ny ankizy ho avin'olo amare ke izy koa nareo nagnaratsy nanjary tsy haiko jiaby baka farao tsy manjary parce que amenareo raha diso simple solution meko anao koezy va anao koa tsy matoky tegnanao agnano rédaction misy mpampianatra amy tanàna misy anao zala misy olo mba mahe antanàna misy anao magnontany tsy mahavoatefa tsofy ary tsy mahadiso ndao magnato azafady koa ramose azafady koa madame zany tady anao koa za io boka misy rédaction mila ataoko aboakako ke za magnontany karakory hevitry ino raha mety fôty za ty volagna mikasiky dogitry ty hoe asa ino raha misy amy dogitry ty ino raha misy amy zanaka miamby igny ty ampianarin'le olo anao parce que asanazy mpampianatra anao mpampianatra zay ne raha tsy azonareo e anareo journaliste ne éducateur éducatrice mpagnabe nareo tsy le mampianatra l'école ny mpagnabe fa anareo koa misy premier mpagnabe anareo deuxième fa izy koa raha ataonareo poli mahamenatra le tanàna mahamenatra le mpampianatra mahamenatra le tsy haiko l'école tsy fitiavako anao ny nagnanarako anao fa za to niala diplôme nanagnako fiertéko zegny fotony za nampianary anjarako mampita ny hely haiko amy namagna fa anao koa anariko tsy mitandregny anao ry atoko tefantrofona voriry amizay tontohitry cerveaunao tanareo zay misy za misy article aboakako aminay aty misy rédaction mila ataoko aminay aty za mandeha aminay amy la mairie eo za magnato na madame le maire na secrétaire anazy karakory ampianara za koa ndra ty ben je vais faire ça bon c'est tout allez on y va rédigeny eo le raha bon za va ozy za savy amy ty anao oui bon nagnino maraiky ty d'accord ok c'est bon vita za mody za avy an-tragno za magnano propre za mipublier za sady tsy perte ny tsy naty za nazo avantage nazo bénéfice akajiko zegny ataoko archive amare agny ty miragna article nandehanako tamy mera tarigny besa vakiko ty bon karaha ty nagnano zay simple ne raha zay zala simple fa azo atao mokondoa sady tsara ho anao ny amare ho reharehany tsaiky madiniky hoe izy koa filany nampianatra zay
nagnaboaka rédaction taminay mahe tanao ino aviako matetiky magnapody eto Ramsey Jofany wala velo anao Ramsey atatra zato taogno anao magnontania olo ambarobe io anao hoe azao Ramsey Jofany izy na agnontania olo ndo zava izy anao nampianatra zoto be volagna zero e karaha piso ndraiky valavo za nampianarina tamin'ny école Gaskara tapitra baka classe tamin'izay tsy haingy nisy place maro tamin'ny Gaskara nifindra za école frère tsy zahako izy amin'ny école frère tsy haiko amizay hoe azo avy aminay aroe fagniagna na avy amin'ny école frère za nampianarina 8e za nampianarina 7e za nampianarina j'étais fier za naditra l'école agnontany izy baka koa karaha ty tamin'ny Jofany nazoko ndraiky araiky amin'ny vody agnontany izy baka matetiky zareo mikoragna azalahy ozy za zalahy ravoravo aminao zoko be ambarako tsy ho avy agny placenao igny izy nda agnontany izy antragnonany ary ambany ary izy fiera taminaka le ditrinaka mitondra za place tsara za fiera amin'ny fampianaragna namieny za karaha zegny koa riferako ty maharo za fiera amin'ny papa igny ataoko babako zegny parce que igny nampianatra za journaliste jusqu'à za maty tsy adigno antsany araiky lahy igny losa aloha mandrepedana izy Gilbert Aronjatovo koa roe io ataoko babako ndraiky mamako ro nampianatra za resaka journaliste black mic mac technique jiaby mais oui anao andehanatra kora amy Ramsey Jofany io iady olo ay allo mandeha magnakora amy raha Jofany Ramsey zanako mampianara aminao zalahy misy ray mandeha latsaka ranomaso hoe mila ampianariny zany Ramsey Jofany zegny tsisy karaha zegny tambariobe teo ary mavandy olo nampianariny Jofany tsy tafiboaka atsika mikoragna azy koa tsy raha tsaiky fa inavitable ke eto za mitodika aminareo mpanabe na mpampianatra anareo na journaliste anareo miresa anareo ina fa anareo io araiky fo anao koa matsapa fa tsy atokisanao tegnanao anao tegna rédaction magnatonga mpampianatra anao koa matsapa fa misy raha tsy azoazonao tamin'ny journal niboaka magnatonga journaliste ndre za koa tamin'ny place nareo nagnanao association nareo mpampianatra ndraiky journaliste olo araiky fone nareo io fa samby amin'ny asanany samby magnabe olo nareo fa mahamenatra raha karaha regny vraiment mahamenatra ary antegna koa diso assume azafady zalahy fa za igny marigny diso izy iroa hitsinao fa karaha io fomba fiasako zoma fomba fiasanao tadiavinay fa zay aboakanao raha marigny fa zay ka za aboakanao raha diso na vien saobaobany bon igny baka amy rédaction nataonao zegny neny bony saobaobany bon sisiko ndraiky le distribution nataony député François Labanany tsy François Labanany ny diso fa le mpagnaboaka vaovao ny diso na viany ady amizay saobaoba parce que anareo journaliste fanambarako teto anareo impératif hoe anareo mpandidy zegny natao impératif tsao tsy hainao koa amy teny gasy anareo mpandidy di mpandidy zegny alahono za taminao ova phrasenao fa tsy aminazy aleva zegny raha alegny aleva koa ny raha ty aleva anao tsara andeha ampangala olo raha ampangala honogno raha ola gasy aby tsy hainareo boko nareo volagnina amizay meloko ke zegny izy riavako aby mba vao magnapo mietretry zay eto tsy mivolagna ke tsy tianareo ny fitiavanay nareo eto mampivolagna zay eto
azony atoko ny mangigny de ambilatsika samby gila samby goa ambilatsika samby marigny samby moa de samby mandeha ry amizay kogno ay zay mo kogno zay mo no mato fa matoa zay eto miady ho atsika jiaby mba hitambaratsika jiaby mivola mba hitsetsika marigny fa tsika kaza magneky ataon'olo boka manisy agnombe atsika managna ny marigny koa voadoeky voakibe aza atao zay fa tsy tsara ry avako aby ke zegny izy ialako tsigny aminao babala bien tsy fitiavako anao frère fa mivolagna raha marigny direct fazakadalen'olo PDS ty ary mera dosoa point barre apaningama saody mba anareo ne mitandegny raha zay hendafy aty koa ny maregny vaovao plus que nareo tanàna igny ora nareo mbola magnaboaka vaovao diso zava boka ny toliara azovy teo napetrapetraky ny rizala politicien reto parce que olondreo zanaky général ty Mauricien ta Maurice tagny non nambara premier ministre tsy mety ampodiana ravagna lefitry ny merany toliara mitondra toliara simple de arakaraka le enquête mahazo mera amizay nipodiana ny merany toliara amin'ny place tsy hitako makasatro zay atsika tadiagony nisy karaha io problème PDS tsika nommé par papier blanc atsika jiaby miwatawata zay jiaby tetiny vola akory navy javotsara izy mipody amin'ny place nany mamera izy nefa alhamdulillahi rabbil alamin shukran ofany fa aza odikodigny koragna zama aza odikodigny koragna fa enene no irake parce que aliabody mavozy ala en place mangozogozo de no sen vola député IPDS zay ene me PDS tsy manjary nandroboka raha jiaby tsy amitsika teo nisy famivolagnao igny bien tsy nanjary azafady zandroko bien ataoko azafady anao parce que ekon'olo may mitandregny olo fa tsy karaha raiky latsy mitandregny olo ary ke zegny izy ry avako aby mametraka veloma aminareo jiaby mare talata za sakalava za magnajarazagna anaka za mikoizy razagna anaka amy robia koa atsika mifanojy angataka amindragnahary inshallah ashukrani